goode Tiet sennen von Aunbäden un wua wie onse 21 Doag von Fausten un Bäden toomoaken doonen. Soo lod diene Frind un Famielje en, rut to komen. Ekj well die bloos weeten loten, daut doa woat nich Kjinjakjoakj sennen von de Ellasch tweschen 6 un 12 Joa oolt. Soo de Kjinja tweschen de Ellasch, dee woaren met ons toop aunbäden hia em Gottesdeenst. Un ekj well die uk weeten loten, doa woat nich Livestream sennen von disen Aunbädunk-Owent. Un fa een von onse niee Leeda plon wie vondoag sowes hia opp dän Aunbädunk-Owent een Music Video to filmen. See wie ons doa. Soo väl mol dankscheen fa aunhorchen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Welkom jieda eena online un enne Kjoakj, woa wie oppstonen un dan, woa wie ons feelen, Gott es daut wieet auntobäden, woa wie daut vondoag met Jesank doonen. Wan ekj noch bloos dän Kaumf see, sitst du aul dän Sieg. Wan waut ekj see es een Boajch, sitst du dän Boajch bewäacht. Un wan ekj go derch dän Schauten, diene Leew omjeft mie. Doa es nuscht to ferchten, secha sie ekj bie die. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj häw miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Un wan du fa mie best, wäa kaun jäajen mie stonen? En Jesus, doa es nuscht onmäajlich fa die. Wan aules om mie to nuscht woat, sitst du daut Goode. Wan ekj noch bloos daut Kjriez see, Gott, du sitst doa lang jedonen. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj häw miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die, aul miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Aulmajchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Du dachst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Aulmajchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Du dachst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Aulmajchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Du dachst en dän Schauten, jewenst jieda Kaumf. Nuscht kaun doa stonen jäajen de Krauft von onsem Gott. Un wan ekj kjamf, kjamf ekj opp de Kjneeen, ekj häw miene Henj, o Gott, de Kaumf jehieet to die. Miene Angst laj ekj ver die han. Ekj sinj derch de Nacht, o Gott, de Kaumf jehieet to die. O Gott, de Kaumf jehieet to die. Doa es nuscht, waut ons kaun scheiden, nich eene Waunt, dee bruakst du aula doa, dee bruakst du doa. Wie sent faustjebungen derch diene Jnod, von aul de Kjäden auf, dee faulen auf. Du rupst mie rut ut daut Grauf, du rupst mie nenn en daut Licht, du rupst mien Nomen en mien Hoat, daut läft. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Ekj feel de Diestre schedren un aul de Doodes komen toom Läwen trigj, toom Läwen trigj. Hia daut Leet von Läwen un aul de Schepfunk sinjt: Wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Du rupst mie rut ut daut Grauf, du rupst mie nenn en daut Licht, du rupst mien Nomen en mien Hoat, daut läft. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Wie haben Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Wie haben Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Wie haben Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Wie seenen, waut du kaust doonen, o Gott von Wunda, du hast Krauft onen Enj. De Dinja, waut du jedonen hast, woascht du wada doonen onen Mot. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigjhoolen, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Sorj to schlajchtem raden, nuscht too groot fa die. De diestre Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk, de Hopninj läft, dän Doot hast du jewonn, du hast aul jewonn, o Gott von Erwakjunk. Du stuntst opp en Sieg, un nu setst du eewich opp dän Troon. Wuarom sull ekj ferchten, waut du äwakomen hast? Ekj vetru opp die auleen. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die dräajen, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Sorj to schlajchtem raden, nuscht too groot fa die. De diestre Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk, de Hopninj läft, dän Doot hast du jewonn, du hast aul jewonn, o Gott von Erwakjunk. Komm, erwakj diene Velkja, komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. Komm, erwakj diene Velkja, komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die, doa es nuscht too groot fa die. Ekj jleew aun daut Bloot von Jesus, waut mie moakt rein soo Schnee. Ekj jleew aun de Krauft von sien Wuat, daut moakt Jebräakne heil. Ekj jleew, daut de Fluch von Sind es jebroaken, aus de Steen wort wajchjerollt. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Hia bie ekj mie fa die, Har. Ekj sto opp met dee Vetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. En daut, wua ekj han go. En daut, von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Ekj jleew, daut wie woaren faulen, wan wie faulen opp onse Kjneeen. Ekj jleew, daut Lome woaren gonen un de Blinje woaren seenen. Ekj jleew, daut de Puaten von Hal schattren, wan de Kjoakj aunfangt to sinjen. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Hia bie ekj mie fa die, Har. Ekj sto opp met dee Vetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. En daut, wua ekj han go. En daut, von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Sinj no to de Dajchta, sinj no to de Säns, to aule Jenerationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj to de Diestre, daut Licht es jekomen. Sinj no to de Velkja, kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj no to de Dajchta, sinj no to de Säns, to aule Jenerationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Sinj to de Diestre, daut Licht es jekomen. Sinj no to de Velkja, kjikjt, waut haft de Har jedonen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Hia bie ekj mie fa die, Har. Ekj sto opp met dee Vetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. En daut, wua ekj han go. En daut, von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Hia bie ekj mie fa die, Har. Ekj sto opp met dee Vetruen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. En daut, wua ekj han go. En daut, von wua ekj kom. Ekj woa diene Scheenheit seenen en de Städ, wua ekj mie finj. Gott, wie sent hia soo bloos fa die un wie jleewen aun die. Un oba hia sent vondoag Menschen, dee sent jekomen, see jleewen aun die, un oba see luren no eene Auntwuat von die. See luren, see wellen von die hieren. Un Gott, ekj froag bloos, daut du woascht de Uagen opmoaken, daut see die woaren seenen, daut du woascht de Uaren opmoaken, daut see die hieren, daut du woascht ons Hoat opmoaken, daut wie die woaren kjennen feelen. Gott, dankscheen. Dankscheen fa hia sennen. Wie jleewen aun die. Amen. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes. Goot Morjes, aul jie, waut ons online kjikjen doonen, aus online ooda hia enne Kjoakj, bloos welkom hia. Daut es een scheena Sindach toom Gott aunbäden, toom toopkomen un bloos Jemeenschoft haben. Un soo vondoag es ons latsta Dach von Fausten un Bäden. Un Pastor Jacob, dee haud ons vea Dinja jesajcht, fa waut wie kjennen bäden. Hee, soo wie kjennen fa daut bäden, waut wie feelen, oba hee halpt ons, hee leit ons en some Dinja, waut needich sent fa to bäden. Eent wia fa mie selfst bäden, eent wia fa onse Omjäwunk bäden, daut aundre wia fa onse Kjoakj bäden un uk fa onse Famielje bäden. Un soo vondoag es de latsta Dach von ons Fausten un Bäden. Un ekj well ons bloos Moot moaken, daut wie wieda fa de Famielje bäden doonen. Krakjt dan, wan wie daut uk nich woaren en de Form von Fausten doonen, oba wie woaren fa onse Famieljes bäden. Wiels ekj jleew, daut es wichtich, daut es de wichtichsta Poat von onse Tookunft, fa onse Omjäwunk, de Tookunft fa ons Launt, de Tookunft von onse Kjoakj. Daut haft to doonen, wan wie stoakje Famieljes haben, wan wie woaren kjennen wausen en daut, dan woat ons Launt wausen, dan woat onse Omjäwunk wausen. Un soo, ekj well ons bloos Moot moaken, daut wie fa de Famieljes bäden doonen. Un soo, ekj sie reed om de Bootschoft hieren von fausta Grunt. Pastor John haft ons aul sea goode Bootschoften jebrocht. Un hia es hee, woat ons noch eene Bootschoft brinjen. Good morning. Et woat goot hia sennen, nich soo? Sea goot. De mieeschte von junt sent bekaunt met Jereetschoft met Batterie. Hab jie, like, eene Druw ooda irjentwaut, ooda eene Säaj? Na, dee haft Batterie, nich? Ekj, soogoa dit kjliene Dinkj hia, waut ekj bruk om de Screen hia operaten, daut haft Batterie. Un wan ekj dee rutnäm, dan es daut Dinkj doot. Un wie weeten aula, daut wie läwen met Licht, Hydro, saj wie daut, Fia, waut emma. Un wie haben hia maunchmol beläft enne Kjoakj, daut wan daut mol hastich ut es, dan es daut aula doot, nich? Kjeena hia, de Musikj es wajch, de Lichta sent wajch, de Rädna es stomm jeworden. Aulahaunt Dinja passieren, nich? Soo, wie haben jerät von Jebäd un daut es miene dredde Bootschoft, waut ekj von dit räd. De ieeschte Bootschoft räd ekj von oprechtich sennen met Gott. Eenjemol go wie derch schwoare Tieden en ons Läwen un wie beschmäaren daut. Un ekj jleew, Gott well eenjemol haben, wie sellen mol gaunz oprechtich sennen met am, bloos mol sajen, woo daut es. Väaje Sindach räd ekj von, daut wie en Jebäd, wie leinen ons met Gott opp, wie doonen nich vesieekjen, Gott met ons opptoleinen. Un soo ekj räd von en Gott sien moralischa Wellen läwen. En Gott sien moralischa Wellen, daut es sien Wuat, daut es siene Schreft, daut es woo hee denkjt, daut es wäa hee es, waut hee ons sajcht, waut wie sellen doonen, waut wie nich sellen doonen. Some von junt säden mie, daut wia eene feine Bootschoft jewast. Oba vondoag well ekj junt sajen, daut daut, waut ekj junt väaje Sindach säd, daut kjenn jie nich doonen, wan jie nich de Batterie haben. Un soo doa well ekj vondoag een bät aun denkjen, daut wie wellen läwen met Krauft, met Gott, nan ekj dise Bootschoft. Un soo ekj well junt sajen vondoag, daut fa Gott läwen brukt Gott siene Krauft. Un wan du nich eene Batterie hast, wan du vesieekjst fa Gott to läwen one Gott siene Batterie, daut es Relijoon. Daut es een System von Menschenkrauft, om fa Gott läwen. Un dan sat wie ons väl Räajlen opp, veschiedne Dinja. Soo, ekj well junt vondoag sajen, daut wan wie werkjlich wellen en Gott sien Wellen läwen un wie wellen werkjlich met Gott siene Krauft läwen, dan mott wie bäden, un wie bäden doawäajen, un daut Jebäd es, daut du deist die Gott siene Batterie nensaten, soo to sajen, ooda du latst die dee nensaten, kaun veleicht sennen. Un weetst, ekj wull daut eene Speed Drill metbrinjen, oba dee hab ekj vejäten, oba jie weeten aula, woo dee schaufen, nich? Wan de Batterie doa nich bennen es un du hast een Boa bennen un du wurscht doa unjen kjennen dreien, seenen, een Loch kaust boaren, oba daut stoot dia, nich? Besonda derch Iesa. Oba wan wie de Batterie nensaten, opp eemol es daut Dinkj läwendich un doa es Krauft bennen. Weetst du, wie ieescht gaunz foadich, doa wia een Motor bennen, dee aul dee dreid, waut emma daut brukt, wia aula bennen. Bloos doa wia kjeen Fia. Un toom fa Gott läwen, Un daut es een sea, sea wichtja Punkt, daut wan wie wellen fa Gott läwen, waut fa Gott jelich es, dan brukst du siene Krauft. Un soo doa woa wie vondoag een bät aun denkjen. Paulus sajcht interessaunte Dinja. Hee sajcht en Reema 7, wiels ekj weet, daut en mie, daut es en mien Fleesch, ooda en mien ennalichen Mensch, kjenn wie sajen, wont nuscht Goodet. Dän Wellen Goodet to doonen hab ekj, oba ekj brinj daut nich foadich. Un soo, daut es woo ons daut aula jeit. Veleicht ha jie dise Wäakj, veleicht sent noch wie hia un jie hieeden eene goode Bootschoft, wie sellen unja Gott sien moralischa Wellen läwen. Un du hast utjefungen dise Wäakj, daut du brachst uk nich foadich. Du hast wada die waut väajenomen jehaut, veleicht väajen Sindach, un dan, nu woa ekj mol, dit woa ekj nu nich mea doonen, ooda nu woa ekj nich mea dise schlajchte Wieed brucken, ooda nu woa ekj nich mea schmeekjen, nu woa ekj nich mea dit ooda daut ooda jant aula doonen, oba du best aul enjeworden, daut du kaust uk nich. Un soo, Paulus, hee rät hia, un weet jie, Paulus rät hia en Kapitel 7 von daut Jesaz un daut wie sent to daut Jesaz jestorwen un soo wieda. Oba hee rät von ons ennalichen Kaumf. Un dan kjemt hee bie Enj von dit Kapitel, ekj hab de Varsch nich aula, oba hee kjemt bie Enj von dit Kapitel un hee sajcht: Wäa woat mie elenjet Wrack, nant hee sikj, wäa woat mie elenjet Wrack noch mol raden von dis Kjarpa, waut emma daut Goode well doonen un nich deit? Un siene Auntwuat es Jesus Christus. Un dan jeit hee en Kapitel 8 nenn. Un en Kapitel 8 sajcht hee ons, woo soo Relijoon nich schauft, ooda woo soo daut Jesaz nich schauft, met Gott haud sien Volkj daut Jesaz jejäft, oba daut schauft nich, un hia es de Uasoak, wuarom nich. Waut daut Jesaz nich doonen kunn, wiels daut derch daut Fleesch jeschwakt wia. Un weet jie, Lied, wie sent jefaulne Menschen. Un ekj well junt vondoag sajen, daut wan du vesieekjst en diene Krauft fa Gott to läwen, dan best du een sea miserabla Christ. Daut es een relijeeset System, daut es een Dinkj von, okay, aul dise Räajlen mott ekj hoolen. Un väle Menschen, väle von ons, wie läwen noch eemol soo staut. Un soo, wie motten lieren, daut en Jebäd, Jebäd es, ekj stal mie en met Gott, daut es, ekj plug siene Battery en, ooda ekj lot Gott en derch mie schaufen, ooda derch mie läwen. Paulus sajcht opp eene Städ, ekj jleew en Kolossabreef, ooda Filippabreef, hee sajcht, daut Christus läft derch mie. Un soo eene Uasoak, wuarom väle von ons, waut ons Christen nanen, un wie han, un wie brinjen uk nich foadich, un wie kjamfen met Dinja rom, daut es, de Wartel es doa. Daut wie vesieekjen daut selfst. Un soo, hee sajcht, daut Jesaz, na, wan wie daut aula wudden läsen, hee sajcht, daut Jesaz es goot, daut kjemt von Gott, daut es heilich, daut Problem sie ekj. Daut Problem es nich, daut Gott haft waut jejäft, waut doa nich schauft. Daut Problem sie ekj, ekj sie een jefaulna Mensch. Ekj saj junt, waut daut schauft. Un soo, es irjentwaut derch met onse Hydra, nich? Un soo, hee sajcht, daut daut Goode, waut hee well doonen, deit hee nich, un daut haft met sien Fleesch to doonen. Un dan sajcht hee wieda, waut daut Jesaz nich doonen kunn, wiels daut derch daut Fleesch jeschwakt wia, daut deed Gott, sajcht hee. Waut deed Gott daut? Hee sajcht, soo es dit: Gott schekjt sienen Sän en Menschenjestault aus een Opfa fa de Sind un vedaumd de Sind em Fleesch. Nu horcht, waut hee sajcht. Dit es en Christus. Nu horcht, waut hee sajcht. Daut et en ons kunn foadich jebrocht woaren, waut daut Jesaz velangt. Un soo waut hee sajcht es, daut ekj en mie selfst, like en mien Fleesch, ekj kaun uk nich, daut mien Fleesch es schwak, oba dan sajcht hee, daut deed Gott, hee schekjt sienen Sän, toom de Sind vedaumen Fleesch. Un dan sajcht hee, daut et en ons kunn foadich jebrocht woaren, waut daut Jesaz velangt. Dit rajchte Läwen, dit jerajchte Läwen, daut Läwen fa Gott, met Gott sienen Wellen oppleinen, daut kaust du mau dan, wan wie daut en Christus doonen. Wan de Heilje Jeist daut en ons deit, wan Jesus derch ons läft, wan wie daut en ons Fleesch wellen, dan woa jie emma utfinjen, daut dien Väanämen un daut, waut de Prädja die sajcht un daut, waut du en de Bibel saust nokomen, woascht du never foadich brinjen. Weetst du wuarom nich? Wäajen dien Fleesch. Du best een schwaka Mensch, du best een jefaulna Mensch. Dien Denkjen, dien Senn, like, daut mott von Gott nie jemoakt. Un soo hee sajcht, daut wie nich soo läwen aus daut Fleesch velangt, oba soo aus de Jeist, Fleesch un Jeist. Un daut es een Dinkj, waut Gott mott en die doonen. Un soo de Battery aunpluggen, kjenn wie sajen, ekj meen, en eene Wajch doo wie daut derch, wie bäden doafäa, wie nämen daut em Gloowen aun, oba daut deit Gott en die. Dit es de Uasoak, wuarom du dän Heiljen Jeist hast. Wan du best nich fähich, unja Gott sienen Wellen to läwen, bie die selfst. Ekj wensch, daut wudd ensinkjen en junt. Un daut, waut ekj junt väajen Sindach säd, daut es nuscht, wan wie nich dän Jeist haben. Un wan wie nich derch Gott läwen un nich en siene Krauft. En Galata 5, Varsch 16 sajcht et: "Ekj saj junt, soo waundelt em Jeist." Waundelt em Jeist, dan woa jie nich daut foadich brinjen, waut daut Fleesch well. Un Paulus rät hia en Galata von ons Fleesch un de Jeist, dee kjamfen sikj, un dan sajcht hee dan eene lange Rieej Dinja, waut ons Fleesch jehieren, aulahaunt Aufjettarie un Hurarie un Oaja un Wut un aulahaunt Dinja. Un dan sajcht hee, de Frucht vom Jeist, daut es Leew un Fräd un Freid un Jeduld un aul dee Dinja. Un soo, waundelt em Jeist. Daut brinjst du nich foadich bie die selfst. Daut es een Dinkj, waut Gott en die deit. Un daut es soo wichtich, daut wie daut vestonen kjennen. Gott rat ons, Gott halpt ons daut christelje Läwen läwen. Wie räden emma von ons Ziel aus Kjoakj, ooda onse Vision, Menschen halpen, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren. Weetst, daut es nich mäajlich one Gott siene Krauft. Un je ea wie daut lieren, je ea wie daut vestonen, je bäta kjenn wie lieren opp Gott vetruen. Oba waundelt em Jeist, waundelt nich en dien Wellen, nich en diene Krauft, waundelt nich en dien Vernämen. Nu woa ekj mie mol de Boots auntrakjen, nu woa ekj mien Belt mol jescheit aunhoolen, nu woa ekj mol, nu woa ekj mol. Soo denkj wie väl. Oba ekj kaun die garantieren, daut du fälst doabennen. Un daut diat nich soo lang. Wäa von junt haud een nieet Joa, wada eene niee Entscheidunk jemoakt, daut, like, nu hab ekj een Vernämen, New Year's Resolution aun. Wie brucken nich Haunt opphäwen, oba some von junt hauden junt väajenomen, nu Joa, dit Joa, nu woa wie mol soo un soo. Weet jie, woo lang daut helt? Vea Doag. Jo. Un daut brukt schrakjlich väl Wellen, Fäaken. Ekj hab aunjefongen to schwamen dit Joa. Un ekj hab nu aul twee Wäakj jeschwomen. Mensch, ekj doo mie brow. Oba jiedet Mol, wan ekj schwam, fa dan denkj ekj, na, daut jankat mie nich. Hab jie mol soon Staut jehaut? Un soo jeit daut met soo väl Dinja em Läwen. Un soo, ekj bäd even doa, daut Gott mie woat halpen, daut ekj nich woa, because ekj mott mea Exercise doonen un Bewäajunk haben un aul soone Dinja un soo. Oba wie motten toostonen un erkjanen, daut wie en ons selfst brinjen daut nich foadich. Hee sajcht dit en Efeesa 6: "Toolatst sorjt doafäa, daut jie stoakj woaren." Woo? Derch de Krauft, dee de Har junt jeft. Un dan rät hee von Gott siene Armee. Trakjt junt Gloowen aun, trakjt junt Jerajchtichkjeit aun, de Helmet von Erradunk, brukt daut Wuat Gottes, bät daut en veschiedne Dinja nant hee opp. Oba de Har jeft junt de Krauft. Un soo, dit es sea, sea wichtich. Jesus räd met de samaritische Fru, doa sent jie bekaunt met. Un dan fruach de Fru am eene interessaunte Froag. See fruach: "Wua sell wie aunbäden, opp dis Boajch ooda en Jerusalem?" Wäa weet, waut Jesus säd? Hee sajcht: "Doa kjemt eene Tiet, wua jie nich opp dis Boajch uk nich en Jerusalem woaren aunbäden, oba wie woaren Gott aunbäden em Jeist un en de Woarheit." Daut es, wua ekj von räd. Weet jie, wie kjennen sajen: "Oh jo, weetst, hia opp dis Boajch, hia woa ekj miene Steewlen auntrakjen, hia woa ekj mie mien Belt aun, hia woa ekj aunbäden, ooda opp jan Boajch, bie dise Kjoakj ooda bie dee Kjoakj, ooda ekj woa dise Kjleeda ooda dee Hoa, ooda waut emma wie aula jehaut haben un noch emma haben." Oba daut es Gott en die. Daut es de Heilje Jeist en ons, dän Harn siene Krauft. Un soo Gott sien Jeschar, toom jäajen dän Diewel to kjamfen, daut es Gott siene Krauft, daut es sien Jeschar. Un soo daut es siene Batterie, soo to sajen. En Johanes 15, doa sajcht Jesus: "Blieft en mie un ekj woa en junt bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun dän Wienstock blift, ooda wie kjennen sajen, wan dee nich aum Aupelboom blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen." Un soo Jesus sajcht sea kloa, daut wie woaren nich Frucht brinjen one am. Wie sent nenjeproppt en sien Boom. Un daut es soo wichtich, daut wie daut lieren, daut hee läft en ons, hee läft derch ons. Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht. One mie kjenn jie nuscht doonen. Un soo wan ekj junt saj aus een Prädja, un ekj denkj doa foaken aun aus een Prädja, daut wie prädjen eenjemol, doot mol dit, doot mol daut, lajcht dit auf, lajcht jant auf, oba wie sajen junt nich, daut jie daut goanich kjennen. Wan daut hieet sikj too negativ. Oba wie motten lieren, daut wie kjennen daut nich en ons selfst. Daut es een Dinkj, waut Gott en die deit. Some von junt haben beläft, daut jie haben mol en Laust jeläft, ooda doa es waut oajch jewast en jun Läwen, oba bie eemol es doa waut passieet en dien Denkjen. Un daut hast du nich jedonen. Daut haft Gott jedonen. Un du denkjst aundasch. Un du best opp eemol loos von een Denkj. Un die jankat daut nich mol mea. Woo es daut soo wiet jekomen, es daut? Daut haft Gott jedonen. Bie some von junt fält daut noch. Oba daut fält, daut wie ons opmoaken to Gott. Daut fält, daut wie bäden. Un daut es, wuarom wie bäden. Daut es daut gaunze Thema von bäden. Daut wie bäden, toom daut Gott woat en ons schaufen. Gott woat ons endren. Because daut Goode to doonen, daut Väanämen hab ekj. Daut Laust emol auflajen, daut Väanämen hab ekj. Oba ekj brinj daut nich foadich. Un daut es de Wies von väle, väle Menschen. Von mie uk foaken. Un soo, wan wie selfst vesieekjen, dise Dinja to doonen. Weet jie, en Aposteljeschicht, doa hab wie dän Aunfank von de Kjoakj. Waut sea interessaunt es, es daut Jesus sajcht to siene Jinja, see sellen nich met de Kjoakj, waut es de Kjoakj? Jesus sien Kjarpa opp dise Ieed. Soo hee sajcht, fangt nich met mien Kjarpa aun, one miene Krauft. Hee sajcht, got no Jerusalem un luat, bat daut woat komen, bat de Jeist woat komen, wäm de Voda vesproaken haft. Dan sajcht hee dit: Oba wan de Heilje Jeist äwa junt komen woat, woa jie Krauft kjrieen. Woo wieren see ieescht? See veluaren Jesus, sauten hinja veschlotene Däaren, dee wieren aula fuat. Aus Jesus jekjriezicht wort, wia nich een von siene Jinja doa, buta Johanes, dee wieren aula fuat, wie weeten nich, wua dee wieren. Dee wieren em Goaden fuatjerant, Petrus jinkj noch hinjaraun, veluach Jesus noch jescheit, un dan wieren uk fuat, un wie weeten nich, waut met dän passieed doa tweschen. Oba weet jie, aus de Heilje Jeist kjeem, dan wia et deselwja Petrus, dee stunt opp, hee prädicht ver de Juden, wees an en Jesecht un säd: Jie han Jesus doot jemoakt. Gott haft am von doot oppjewakjt. Waut wia met Petrus passieet? Haud hee sikj nu mol de Steewels aunjetrocken? Haud hee nu mol sikj väajenomen: Nu jo, nu woa wie daut, no. Weet jie, waut doa passieet wia? De Jeist wia jekomen. Dee haud an Krauft jejäft. Un nu opp eemol wieren dise vegruelde Jinja, dee wieren reed, äa Läwen hanlajen fa daut Evangelium. Woo kjemt et, woo jeft et äwen soon Staut? De Heilje Jeist haud opp eemol en an. Un weet jie, de Batterie wia enjepluggt. De Druw, dee haud opp eemol Krauft. Nu kunn dee Schruwen dreien, nu kunn dee boaren, nu kunn dee daut Evangelium vebreeden, dee kunn lieden fa Jesus, dee storwen fa Jesus, dee wort omjebrocht. Un dee säden Jesus nich auf. Weet jie, wuarom nich? Wäajen de Batterie wia enjepluggt. Gott haud an de Batterie enjepluggt. Un Jesus sajcht to an: Luat, bat de Heilje Jeist kjemt, bat jie Krauft kjrieen. Na, de äwaje Tiet von miene Tiet hia well ekj no twee Jebäda kjikjen von Efeesa. Een Efeesabreef es een interessaunta Breef. Efeesabreef, Paulus, de ieeschte dree Kapitel rät hee von wäa wie sent en Christus. Paulus schrift emma een bät soo, wan, daut es wichtich, daut wie daut lieren, wäa wie sent en Christus, daut es mien Thema meist emma, ekj jleich doavon to räden. Oba wäa sent wie en Christus? Oba daut hinjaschte Enj von Reema ooda von Efeesa, daut rät von woo wie dan nu läwen. Un weet jie, daut jeit emma toop. Kolossa 3, Varsch 1 sajcht daut, nu daut jie met Christus oppjestonen sent, nu läft soo daut, nu denkjt aun daut, waut doa es. Opp eene aundre Städ sajcht hee, nu läft soo daut et doamet stemt, wäa jie sent. Daut Problem es, daut wie kjennen daut nich. Daut Problem es, daut wie kjennen nich soo läwen, daut et met Gott, daut et stemt met wäa wie sent, one Gott siene Krauft. Un soo Paulus, hee haft twee Jebäda en Efeesa Kapitel 1, daut es daut ieeschte. Hee sajcht, soo steit: Vondoag, aus ekj von jun Gloowen aun däm Harn Jesus hieed un woo goot, un woo jie aule Heilje goot sent, hia ekj nich opp fa junt to bäden un to danken un to bäden. Un soo well wie mol kjikjen, fa waut bät hee. Un ekj jleew, daut es een Model von fa waut wie bäden. Un soo, wie wellen nich bloos bäden, daut Gott saul dit doonen, hee saul daut doonen, oba eenjemol bäd wie, wäajen dit es mien Wellen, un nu Gott, nu komm mol häa. Un doa räd ekj väl noch von, wie motten ons met Gott enstalen. Un hee vesprakjt en sien Wellen, waut hee ons hieren un uk doonen. Un soo, Paulus deit bäden, sajcht es dit, daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harliche Voda, moakt junt daut, daut Gott saul dit doonen, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht schenkjen. Un soo, wan wie bäden, wan wie Gott bäden, daut hee woat ons sien Jeist, siene Batterie jäwen, fa waut? Fa Weisheit un Ensecht. Ekj denkj doa foaken äwa, wie haben fa 12 Joa enne Bibelschool jeschauft. En miene Klauss, waut ekj doa unjarechten deed, fa waut ekj doa bekaunt wia, daut wia jeistlichet Läwen. Un dee Klauss dreit sikj rom wäa wie sent en Christus. Un de Schreft es witt opp schwoat kloa, wäa wie sent en Christus. Un soo, dan hab ekj daut Joa äwa unjarecht un de Student haft daut Joa äwa doa jesäten en de Klauss. Un bie eemol toom Enj von daut Joa, dan vetal ekj met dän Student, dan woa ekj en, dee haft noch nich eemol oppjefot, wäa hee en Christus es. Daut es noch never jerejistrieet. Un dan faul ekj meist äwa Räajen, ekj weet nich, like, wua wieescht du dise latste 3 Moonat? Un soo jeit mie daut eenjemol met junt. Eenjemol wunda ekj, okay, du hast aul Läwenstiet unja Gott sien Wuat jesäten. Un du weetst noch emma nich, wäa du best en Christus. Woo jeft et soont? Un ekj jleew, daut jeft soont, because wie haben vesocht un veleicht jelieet, daut wie daut doonen. Un ekj mott mol volkomen woaren. Un weetst, un dan kjikj wie no ons selfst un dan seenen wie, woo lang nich volkomen wie sent, soo dan es daut uk soo, waut Gott sien Wuat sajcht. Un daut es eene lange Jeschicht. Un soo, Jeist von Weisheit un Ensecht. Un weet jie, wan wie bie eemol de Heilje Jeist ons mol soo to sajen, ekj säd ieescht to jemaunt, ekj well de speed drill hia haben, wan ekj well von Elsen aunfangen, von doa, dan well ekj junt aule de Schruwen aunstalen, om Vestaunt, jie kjennen hia verbie komen, dan woa wie, ekj wensch, daut schaufst du daut, nich? Oba wan wie bäden, fa ons selfst, fa onse Kjoakj, fa ons Volkj, daut Gott ons woat dän Jeist jäwen un von Ensecht, Weisheit un Ensecht, hee bät wieda. Okay, en 1. Korinta 2, doa rät Paulus von selfst, hee sajcht, wäa sikj Gott sien Jeist nich unjastalt haft un met sien eejnet Vestaunt, moakj waut hee sajcht, Gott sien Jeist, ooda dien eejnet Vestaunt urdeelen well, kaun daut nich vestonen. Dit es de Uasoak, wuarom een Student bie eemol kaun fa 3 Moonat unja kloare Teaching sitten, ooda du kaust Läwenstiet en de Kjoakj sitten, wua die daut emma jelieet woat, un du hast daut noch niemols vestonen, wuarom nich, wan dit es nich omjetuscht worden. Un soo, wie haben vesocht met ons eejnet Vestaunt, met ons Studieren. Ekj well mol no School gonen, dan jo. Ekj wudd junt jleichen to sajen, daut Bibelschool es nutzloos, wan du nich dien Vestaunt met dän Heiljen Jeist auntuschen deist. Un soo Gott well derch ons schaufen, hee well en ons schaufen. Un soo, wan wie lieren un wie wellen bloos urdeelen met ons eejnet Vestentnis. Un daut es waut väl en dit, un ekj mott oppaussen fa dit. Un eenjemol doaräwa, weet jie, daut jeft twee Sorten von Bibelstudieren. Eene Sort von Bibelstudieren es, daut wie loten dän Jeist ons leiden. Un ekj saj eenjemol, wie loten daut Wuat Gottes ons leiden. Wie studieren Wuat Gottes un daut brinjt ons no een jewessa Gloowen. Ooda ekj kom no daut Wuat Gottes met mienen Gloowen oppjemoakt un nu mott ekj daut, nu finj ekj mie Varschen, om daut et woat daut sennen. Un daut es waut wie foaken doonen. Un wie motten aule fa oppaussen. Hee sajcht wieda, daut es fa am Onsenn un hee kaun daut nich vestonen, daut mott eefach met de Help vom Heiljen Jeist beuadeelt woaren. Un ekj wudd jleichen hia bie to sajen, daut wan du west unja Gott sien Wellen läwen, du west lieren, een gaunz hanjejäwna Nofolja Jesus to woaren, dan motst du eefach met de Help von Gott lieren, opp am vetruen un fa am to läwen. Tusch dien Vestaunt aun met dän Heiljen Jeist. Un doamet meen ekj nich, daut wie sellen dewautsch woaren en ons. Eenjemol es daut een bät Trubbel met Christen, oba wie wellen lieren, en Gott sien Jeist to waundlen. Soo, hee sajcht wieda en Efeesa 1: Mucht hee junt de Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es en daut Oafgoot. Nu weet jie, en Kolossa 3:1 sajcht et, daut nu daut jie met Jesus oppjestonen sent, nu läft soo, daut jie aun daut denkjen, waut doa bowen es, nich aun daut, waut hia es. En aundre Wieed, waut hee sajcht, es: Läft met de Eewichkjeit em Senn. Oba wie läwen hia. Un daut dreit sikj rom onse Oabeit, un daut dreit sikj rom ons Jelt, un rom onse Schult, un rom ons Goaden, un rom aules, waut wie hia haben, un ons rein gaunzet Läwen haft to doonen met dit hia opp dise Welt. Soo, woo läfst du jemols hia soo, met aul diene Sorjen un Jelt un woo ekj de Famielje feeden un aul dise Dinja? Woo läfst du bennen met de Eewichkjeit em Senn? Bloos derch Gott siene Krauft. Un soo Paulus bät. Un ekj wensch, wie wudden dit bäden. Fa ons selfst, fa onse Kjoakj. Mucht hee junt, aulsoo Gott, mucht hee junt de Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, eefach mol en dien ennalichen Mensch to venämen, woo groot de Hopninj es un woo groot daut Oafgoot es. Un daut daut nuscht en dise Welt es, waut doa meist to mäten jeit met waut wie em Komen han, waut Gott ons vesproaken haft. Oba wie vestonen dit goanich, wie denkjen nich mol äwa aules, waut ekj denkj, es woo ekj daut näakjste Dola woa moaken. Un weet jie, Lied, wie motten lieren, Gott siene Battery loten en ons aunpluggen. Daut es ons Jebäd. Von nu aun, wan du diene Speedreel nemst un du deist de Battery doa nenn, dan denkj aun dit Jebäd, de Battery doa nenn. Dit es wuarom wie bäden. Daut Gott siene Krauft woat en mie schaufen. Daut Gott siene Krauft woat derch mie schaufen. Daut Gott siene Krauft woat mie dee Dinja jäwen, waut ekj goanich ha. Un weet jie, dan bie eemol en väle, väle von junt kjennen Zeichnis jäwen, woo Gott junt veendat haft. Un bie eemol jun Denkjen woat aundasch. Ieescht emol docht jie en jewesse Wies, vondoag denkj jie gaunz aundasch. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie lieren, daut wie de Ensecht kjrieen. Un soo Paulus bät fa de efeesische Kjoakj. Un weet jie, wan wie de ieeschte 14 Varsch läsen von de Efeesabreef, dan rät hee von wäa wie sent en Christus. Un hee nant de Säajnungen opp, waut du en Christus hast. Un ekj hab junt eenjemol jesajcht, daut aules, waut de Himmel to beeden haft, daut es dient en Christus. Vondoag aul. Oba jie jleewen mie daut nich. Un soo ekj bäd fa junt, daut Gott junt woat Ensecht jäwen. Because ekj hab daut 100 Prozent kloa bie mie, daut wan wie bie eemol vestonen kjennen, wäa wie en Christus sent, dan bie eemol vestonen wie en siene Krauft to läwen. Oba wan wie daut nich vestonen un wie jleewen, daut wie sent daut selfst un ekj mott ieescht mol soo un soo volkomen woaren un ekj mott dit doonen, ekj mott daut doonen, aul dee Dinja, dan sent wie relijeese Menschen, wie veloten ons opp onse ieejne Krauft, wie vesieekjen met onse ieejne Krauft un wie fälen jiedet Mol, wie sent schuldich, wie gonen met een veploadet Jewessen derch dit Läwen, wie kjanen lenkj un rajcht onse Sinden emma eent, wan wie haben niemols Fräd, weet jie wuarom nich? Wan wie haben noch niemols de Ensecht jekjräajen von wäa wie really sent en Christus. Un soo Paulus bät, daut see woaren vestonen. Un daut wan wie to Jesus jehieren un wan onse Sinden sent vejäft un wie sent bloos aunjenomen soo aus wie sent, wie haben eene Hopninj, wie haben een Oafgoot. Un daut jeit väl wieda aus ekj un du ons even väastalen kjennen, daut et deit. Hee bät wieda. Un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en ons wirkjen lat. Waut Gott en ons wirkjen lat. Woo stoakj dise Batterie es. Nu, ekj hab eene Speedreel 18 Volt, waut emma daut es, nich? Un dee es noch stoakj. Oba weet jie, Gott siene Krauft läft en die aus een Christ. Eent von de Trubbels, waut ekj eenjemol hab met onse Theologie, es, daut wie no daut sieekjen, waut wie haben, wan wie nich vestonen, waut wie haben. Un soo väle Menschen sieekjen no daut, waut Gott an aul jejäft haft. Daut es, woo ekj eenjemol to junt saj, daut jie sellen opphieren met Gott froagen no junt vejäwen fa june Sind. Wan hee haft junt aul vejäft. Well wie ons mol lieren am danken fa daut hee ons vejäft haft. Un enne Städ emma prachren un denkjen, waut hee ons aul jejäft haft. Oba daut haft to doonen met Ensecht un bejriepen, daut wie bejriepen kjennen. Hee bät wieda, oba daut es deeselwje jeistliche Krauft, dee hee bewiest, aus hee dän Harn Jesus vom Doot oppwakjt un bie sikj aun de rajchte Haunt en dän hechsten Ierenplauz jeef. Weet jie, aus Jesus aum Kjriez wia un de Diewel met de oajchste Menschen toop opp de Welt, aula toop stunden jäajen Gott. Daut Grauf hauden see veschloten, daut hauden see vesieejelt, daut Grauf, daut wia too, daut hauden de Soldoten stunden un woakten doa, ekj meen, doa wia kjeen Mensch jewajcht, om daut doa rut. Daut deit bie Gott nuscht. Un weet jie, daut Grauf brukt nich mol op sennen, om Jesus doa rut kunn. Daut Grauf wia op, om doa wieda nenn kunn, nich daut hee doa rut kunn. Oba deeselwje Krauft, waut Jesus vom Doot oppwakjt, dee schauft vondoag en die. Aus een Kjint Gottes. Dee wont en die. Un soo, wan Gott dan sajcht, wie sellen unja sienen Wellen läwen, dan brukst du dee Krauft. Un soo en dän Senn, wia miene Bootschoft hia noch nich foadich. Daut es, woo ekj nu von daut räd. Un dan en Kapitel 3 haft hee noch een Jebäd. Hee sajcht, es dit, un ekj bäd fa junt, daut hee, doano aus hee rikj aun Harlichkjeit es, junt Krauft schenkjen mucht, derch sienen Jeist ennalich stoakj to sennen. Woo sell jie stoakj sennen? Woo kaust du jäajen Sind stonen? Woo kaust du jäajen Sind gonen? Woo kaust du mol dien Lausta to Sied lajen? Soo es dit. Junt Krauft schenkjen mucht, derch sienen Jeist ennalich stoakj to sennen. Daut Goode, waut ekj well doonen, daut doo ekj nich, un daut Schlajchte, waut ekj nich well doonen, daut doo ekj. Wäa woat mie, elendja Mensch, noch mol raden von dis Kjarpa von Sind? Derch Jesus Christus. Un soo Paulus bät fa de Efeesa. Nu, hee bät nich, daut see woaren Christen woaren. Hee haft bat hia en Tiet wada jerät von wäa see sent en Christus. Un von woo wie derch Jnod jerat sent. Daut es nich ons, daut es Gott sien Jeschenkj, sajcht hee en Kapitel 2. Un soo hee haft jerät von daut gaunze Dinkj, daut kjenn jie selfst läsen, ekj woa nich aule Varschen, oba dan kjemt hee bat hia un hee bät, daut see woaren dise Krauft lieren to brucken. Un daut wie woaren ieeschtens erkjanen, daut wie woaren bejriepen kjennen, daut wie woaren venämen, daut de Krauft en ons es. Un daut Jesus en ons läft, de Heilje Jeist wont en ons. Un daut wie woaren lieren dise Krauft brucken, toom fa Gott läwen. Oh, ekj weet, foaken, wan wie dan von de Krauft räden, dan denkj wie aun Wunda, wie denkjen aun aulahaunt soone Dinja. Wie wellen mol denkjen aun Sind äwastonen. Wie wellen mol denkjen aun daut Lausta wajchlajen. Wie wellen mol denkjen aun aundasch aunfangen to denkjen. Niee Sinnes, niee Senn haben. Wie wellen mol denkjen aun hanjejäwne Nofolja Jesus woaren. Daut kaust du bloos derch dise Krauft, waut von Gott kjemt. Daut es de eensje Wajch. Un wan du daut west en diene ieejne Krauft doonen, dan best du een Christ, ooda du best een Mensch, een relijeesa Mensch, waut kjamft met Sind un met een Schultjefeel un met niemols Fräd haben en dien Hoat, aul dee Dinja. Un wan daut dien Läwen es, dan wudd ekj froagen, daut du wurscht mol stell hoolen un sajen: "Sie ekj veleicht bloos relijees un veleicht nich wadajebuaren?" Aus een Kjint Gottes wont de Jeist en die. Un soo, wan wie bäden, dan woa wie bäden, daut wie de Battery woaren lieren aunpluggen. Ooda daut wie de Battery, waut Gott aunpluggen deit, daut wie de Krauft brucken. Wan jie wudden een Foarma sennen, un dee haud sikj daut gaunze Darp aunjenomen, om sienen Trakjta lengs de Stap schuwen met een Pluach doa hinjaraun, dan wudd jie aun dän Centro denkjen. Oba wan wie Christen daut doonen, dan jleew wie, daut es normal. Un soo de Motor en dän Trakjta, dee halpt die pläajen. Un de Heilje Jeist es ons jejäft. Daut es wuarom Jesus sajcht to siene Jinja: "Doot nich met mien Kjarpa, de Kjoakj, aunfangen, ver jie miene Krauft haben." Een Mensch kaun nich Gott siene Oabeit doonen one Gott siene Krauft. Woa wie daut niemols vejäten. Hee bät wieda, daut Christus derch dän Gloowen bie junt em Hoat wonen mucht, un soo daut es woo Jesus bie ons wont, un daut jie muchten faustjewartelt sennen un Goodet doonen. Dit es ons Thema dit Joa. Fausta Grunt. Woo kjenn wie een fausta Grunt haben aus eenzelne Persoon ooda aus Kjoakj? Bloos dan, wan wie woaren lieren, Gott siene Battery to brucken. Un daut wie woaren en siene Krauft, wie woaren en Jeist un en de Woarheit aunbäden. Nich opp dis Boajch, ooda opp jan Boajch, ooda en dise Kjoakj, ooda opp dise Wies, ooda opp dise Sort Musikj, ooda daut. Daut woat bie eemol motten wajchfaulen un wie woaren sajen: "Weetst du waut? De Heilje Jeist en mie. Gott siene Krauft en mie." Ekj bäd uk, daut jie met aule aundre Heilje toop muchten de Krauft kjanen lieren. De Krauft kjanen lieren, de Battery kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen. Nu sent wie bie doa. Paulus noch emol bie bejriepen. Wan een Mensch en sikj selfst bejript nich. Wan du met dien eejnen Vestaunt urdeelen woascht, dan kaust du daut nich bejriepen. Daut es waut Paulus to de Korinta sajcht. Soo, Krauft kjrieen, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang un breet, woo huach un deep Christus siene Leew es. Nu, ekj räd ieescht to junt von daut wie woaren vestonen, wäa wie en Christus sent. Un daut es really de Aunfank von daut gaunze Dinkj. Wan du daut nich vestonen kaust, dan läfst du fa Gott met diene Krauft. Un daut es waut väle Menschen doonen. Un väle Menschen beschuldjen mie fa sajen: "Okay, du sajchst bloos emma, wäa wie sent en Christus, un woo wie läwen sellen." Daut es really goanich soo. Oba ekj hab välmol to junt jesajcht, daut eene niee Jeburt brinjt een nieet Läwen äwa däl. Oba wan doa nich een nieet Läwen wia, wia uk nich eene niee Jeburt. Doa es een Läwen, oba daut es een Läwen, waut wie derch Christus läwen. Nu, hee deit et met ons toop, kjenn wie sajen, nich? Wan daut es eemol mien Läwen un ekj läw daut un ekj well un soo wieda, oba daut es siene Krauft, waut derch mie rant. Un daut es, aus Gott daut haft enjerecht. Jie sellen kjanen lieren, woo goot Christus junt es, un daut jeit väl wieda, aus wie oppfoten ooda vestonen kjennen. Nu, denkjt mol aun Gott siene Leew. Hee sajcht, daut wie woaren bejriepen kjennen, woo lang un breet un huach un deep Gott siene Leew es. Un soo, hee sajcht, daut wie woaren kjanen lieren. Daut wie woaren gaunz hanjejäwne Nofolja Christi woaren. Daut wie woaren kjanen lieren, woo goot Christus ons es, woo väl Leew haft Gott fa ons. Un daut jeit väl wieda, aus wie oppfoten ooda vestonen kjennen. Na, daut es interessaunt, nich? Hee bät, daut wie dit woaren vestonen kjennen, oba hee sajcht daut jeit nich mol. Weetst, woo sea Gott die leeft? Paulus sajcht daut, daut es soo lang un breet un huach un deep, un oba hee bät, daut wie daut woaren vestonen kjennen. Un daut es waut ekj meen, wan ekj saj, daut wie woaren vestonen kjennen, wäa wie en Christus sent. Wan du oba eemol Gott siene Leew kaust vestonen. Un du weetst daut, wan du aus een sindja Mensch, du hast die vesindicht, oba Gott siene Leew schmitt die doawäajen nich fuaz wada no de Hal. Wan daut oba eemol ensinkjt en ons, dan oba eemol hast du eene Batterie, dan oba eemol hast Krauft toom mol wieda läwen. Oba wan daut emma met die to doonen haft un du hast wada jefält un du hast wada dit Fläakj wuat jesajcht un du hast wada jeschmäakjt, ooda du hast wada dit, ooda du hast wada daut un du feelst die wada vedaumt un soo uslich em Bad un du weetst goanich, waut, like, hast aul toom 20. Mol de selwje Sind bekjant, ooda mea. Un du hast niemols Fräd. Un soo, woa wie bäden. Woa wie bäden, daut wie woaren lieren to vestonen, woo wiet Gott siene Leew really jeit. Un soo Paulus sajcht, daut jeit wieda aus wie vestonen kjennen. Däm, dee derch siene Krauft väl mea en ons doonen kaun aus wie, moakj daut, woo hee daut sajcht, däm, dee derch siene Krauft en ons. Hee sajcht nich dee, waut ons schuwen kaun noch mol dolla. No, hee sajcht dee, waut derch siene Krauft en ons mea doonen kaun aus waut wie ons utdenkjen kjennen. Däm traft aule Ea en de Jemeent en Christus Jesus derch aule Generationen en aule Eewichkjeit. Amen. Un soo, Gott siene Krauft, Jesus Christus, de Heilje Jeist en ons, dee kaun mea doonen aus wie ons ever utdenkjen kjennen. Un soo, wan wie denkjen aun Gott sien Wellen läwen, dan woa wie bäden, daut siene Batterie woat en ons aunploagen. Daut es de eensje Wajch, woo du fa Gott läwen kaust. Weetst, dise Welt schmitt soo schrakjlich väl Dinja no die un soone Dinja, waut du goanich jäajen stonen kaust un aul soone Dinja. Soo, wan doa ever waut es en ons, waut doa endat, ooda wie fangen aun aundasch to denkjen, ooda wie sent Laust äwakomen, ooda wie haben een Sieg jehaut en ons Läwen, daut es emma wäajen Gott, emma. Hee haft et jedonen. Un soo woa wie bäden, daut wie woaren vestonen lieren, daut wie woaren bejriepen kjennen, wäa Gott es, waut hee en ons jedonen haft, waut hee well en ons doonen, daut wie woaren siene Leew vestonen, daut wie woaren vestonen, wäa wie sent en Christus. Un wan wie daut lieren vestonen, dan leiden wie ons opp met Gott. Un dan eemol, woa wie gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus kjennen woaren, wäajen siene Krauft schauft derch ons. Un soo, wie räden von een fausta Grunt. Dän fausta Grunt kaun bloos Gott en die nensaten, woa wie daut niemols vejäten. Wie kjennen met onse Steewlen auntrakjen un ons Belt noch mol een poa Lajcha dolla aunhoolen, ooda waut emma wie daut aula nanen. Wie kjennen aul dee Dinja doonen un du woascht dree Doag wieda wada gaunz plaut hanlijen, because du hast met diene Krauft vesocht. Woa wie lieren met Gott siene Krauft. Amen? Daut es een Dinkj, waut wie Läwenstiet lieren motten, oba woa wie bäden. Un woa wie daut ons Jebäd moaken, daut Gott siene Batterie woat en ons sennen, hee woat en ons schaufen, derch ons schaufen, hee woat ons Krauft jäwen, toom fa am läwen, hee woat ons Krauft jäwen, toom gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus sennen. Amen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Himmlischa Voda, wie danken die fa de Krauft, waut du en ons hast. Wie danken die, daut du en ons wonen deist. Du hast jesajcht, Herr, daut du woascht en ons sennen, du woascht ons Krauft jäwen, du woascht ons leiden, du woascht ons Vestentnis jäwen, du woascht ons halpen bejriepen, wäa wie en die sent un woo groot diene Leew en ons es. Un ekj bäd, daut wie woaren lieren, dän Jeist loten derch ons schaufen, en ons schaufen, derch ons, daut wie woaren hanjejäwne Nofolja Jesu woaren un daut wie woaren werkjlich frooe, siechreiche Christen sennen met diene Krauft, nich met onse. Un wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa komen, wan jie Jebäd wellen, daut Prayer Team es hia väaren. Siet nich bleed, see wellen hia met junt bäden. Hat een gooden Dach. Wan Twiewel jäajen mie kjemt un dän Fräd von mie nemt, saj ekj, ekj hab nich Uasoak to sinjen, dank ekj die doch. Dank ekj die doch. Wan de Stemm, waut ekj hia, bloos de Stemm es von Angst, waut de Hopninj em Hoat well vestieren, dank ekj die doch. Dank ekj die doch. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried jäajen Läajes em Diestren, mien Henj jehoaren no die. Ekj frei mie em Harn, ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Jo un Amen es fa mie. Ekj frei mie em Harn, ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von woo goot du best, wieda un wieda sinj ekj. Wan ekj aules velia un daut feelt sikj to lot, Hopninjswajch un Licht doot en daut Grauf, saj ekj dien Nomen. Dan saj ekj dien Nomen. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried jäajen Läajes em Diestren, mien Henj jehoaren no die. Ekj frei mie em Harn, ekj frei mie em Harn. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Jo un Amen es fa mie. Ekj frei mie em Harn, ekj frei mie em Harn. Ekj sinj von woo goot du best, wieda un wieda sinj ekj. De Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn jeft mie Krauft. Ekj hia niemols opp, ekj hia niemols opp, no scheit mie trigj von dien Pries. De Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn, de Fräd en dän Harn jeft mie Krauft. Ekj hia niemols opp, ekj hia niemols opp, no scheit mie trigj von dien Pries. Ekj frei mie em